Okay, since sekanjena sizo-selecta le control le yokhalo ekade siyisebenzisa, size la ezansi ku-data kule nto engathi umuntu kanje, and then sizoza la ku-motion path bese kuthi la si-choose u-manual range, u-in range ngaphezulu bese kuba u-manual range ngezansi. Iframe yokuqala, i-start frame uzofaka u-1 and then bese kuthi ku-end frame ufake la ugcina khona i-animation yakho mina u-100. U-100 bese uthi calculate, then bese uya-calculate-ke ke. Okay, and then uyabona ukuthi sinale curve le la ngeke ngifast forward kakhulu, I just wanna take it like step by step yabo. So sinale curve le esibonayo ukuthi okay ukhalo lethu lihambe lathi lajika lathi lazohlala phansi, but ezubona emegxuma kumele ngalismooth kahle nje lithi lehla lezi zizohlala phansi, but la kunama-frames aqhelelene la asondelene kakhulu, yabo la aqhelelene izinto ey'kanjalo. So kumele sizirefine zonke lezo zinto lezo ukuze ispeed sakhe soba natural kahle. Okwamanje ziningi izinto ey'muvayo kuyena but into esofocus-a kuyona ile kuphela okwamanje. Le i-graph editor asikaze ukuyithinta mase sirefine kahle yonke into, izandla y'hamba kahle, iy'nyawo y'hamba kahle ngale curve le, and then-ke sesizoza-ke if uthanda, I mean kuyasiza khona kancane, and then bese ulungisa lana-ke ukuthi i-curve yakho ihambe kahle, i-slow it down la i-slow down khona, izinto ey'kanjalo yabo. But-ke we can do with lokho kwamanje. Ngizoyehlisa ngithi and then ngibuka i-movement yokuqala laphaya ukuthi yenze njani. Sondele la eduze, so uyangathuza phambili kancane. Ama-curves ethu-ke vele ngeke zifane nje sidalo yabo, but ngizoyi-slowa down kancane le, kube nama-frames asondelene lapha ukuthi emesuka slowa down bese kunkathi iya phambili-ke, then uyaqhubeka uza phambili, maybe aye phambili kaso, just ukurefine lokhu nje ukuthi i-curve yakho ibe right kahle. Mhlampe lana slow down futhi kancane yabo, sifake ama-frames amaningi la before alokhunge a-take off. Si-refine nale, okay, and then let's see, ayibonakali kahle yona. And then-ke ebese emumva kumele ngawuza uqala la ukuya emumva, but-ke la esemumva khona nakhona sothi ukumnyusa kancane, sisumsondeza phambili, and then useyehla-ke uthi kanje, I think i-right la, and then uzokwehla-ke uthi ngibo phansi la ajika khona. Sengibuyela kwi-reference yami kusamhwema laphaya, kusamhwema la. Okay, so mekukanjalo ufike slow down la, okay, and then lona lapho engizomehlisa kancane ngithi kuze azofike eslow down ethi kanje, mhlampe lana ngumsondeze kancane ngithi, okay. Just senzela nje ukuthi lama-frames ala eqhelelane cause uyaphansi ngespeed, and then bese slower down la, and then usezosuka-ke la egxume. But nakhona uthi ngibo maybe ngizoya kule frame le yabo, i-speed siya-increase ngenxa yokuthi i-space la siya-increase, so ngizombuyisa nakhona just nje ukuthi slow down kancane, and then-ke ebese suka eza kule frame le. So from lena-ke usiya phezulu-ke manje ne, ngi-check-e phezulu ukuthi ikuphi, ilaphaya. Ngizofaka u-M imarker ukuthi u-49 wami ulaphaya, then ngibuye ngize kule frame le ngizo-adjusta yona. Uthi ngibo mhlawumbe uzosuke phezulu esikanje, so lana-ke usezo-slow down vele kaso, so mhlawumbe ngamsondeza phambili, then kule frame le u-right la, so uzothi up, okay, sithi ukumehlisa la, ngenzela ispeed sibe sikhulu la, yabo ngoba sesiqalile nje kuqhelelana nje, and then uzogxuma fast ebese ezothi kanje. Maybe leli ngalisondeza phambili even more,
just ukuthi esondelana ama-keyframes ami lapha. So sukethi eze la and then-ke eze phezulu. Ngi-happy leya ngokuthi ilaphaya, maybe ngihlehlisa kancane nje just for i-slow down kanje, and then-ke ebese eyehla-ke yaphansi-ke. So nakhona mehla kumele ngilungise i-curve le engasheshi ukwehla, just slow down and then bese kancane kancane bese yalukhunga eya phansi, bese eza la maybe kumele ngimphushe lo ephezulu just kancane, ethi ukuya phezulu kancane nje, ngivulile ispace for laba abangala ukuthi bezokwazi ukushesha, and then lo leyo slow down sengathi ngaslowa down even more emeseza laphaya. Ngizofaka i-keyframe la kulesi space just to close leya gap nyana, not kakhulu, yabo la qhelelena kakhulu la mancane, and then nalana-ke mesehla-ke nawo enze same thing, engavele ehle nje like very fast, yabo uzothi, and then-ke bese siya increase-ke speed-ke. Ngathi ngasondeza lapha ngizoza kule frame le u51 ngenzela ukwasondeza lama keyframes nalaphaya kule ndawo aslowa down kuyona. So asondelene la and then seyaqala ispace sesiya increase okusho ukuthi useyehla ngamandla yabo, and then bese ezansi la kumele ilokho ngespace siqhubeke si-increase singaslow it down, and then eze la between lo nalo, okay, angiqale ngidelete lo bese ngithi update all path. Lesi space lesi esila siyangiwarisha because sihamba kancane kakhulu. Let's play, yabo, like slow it down down way too much. So uhlala la phansi, mhlambe ngithi ukumehlisa even more. Okay, update path, ngibuye ngize kulo ngithi ukumnyusa, just ebe kanjeyana ngihlehlise naloya. Okay, usezoba slower and then bese yaqala ke increase. Still angekho happy, yabo i-distance ngala i-slow ngala i-fast. I think into ebangela la kakhulu ilento le i-distance ayihambayo kuya phezulu, maybe even ukuya phambili la, maybe le point ekumele ihlehla kancane lapha ethi kanje and then bese zothi ukuze izo increase, yabo. So into ezongisiza njengamanje then ukuthi ngimuve yonke into one by one ngise up, ngizoza la kulo ngiklikhe unormalize, and then lena-ke ilokhunga yethu graph editor yethu ezomsebenza ngayo. So sifuna lona kakhulukazi u-Y lo wokusa up and down. Ngizopressa u-Shift H mase ngiselekthile, and then ngithathe yonke le part le, and then ngithi G Y just ukumphusha even more ephezulu kancane nje, and then-ke sengayirefine even isho la bese ngithi Alt H ngithi update path, then ngizoya phezulu kanjeya, akaqondile futhi nakahle. Ngibona Shift H, select Y, Shift H, uslow kakhulu emenyuke ethi kanje. Maybe ngizodelete le keyframe, maybe nale ngiyibhekise phezulu kaso. Ngisefike i-confuse but le curve le ekanje is the same curve nale, yabo, ayiqondile nayo. So by trying to ukuthi uqondisa lena ngokuthi udelete ama keyframe kuzokwenza ukuthi ibe smooth kancane. So mawuthi update, yabo, iyaqala iyarefineka. So the smoother this one nale yenza the very same thing. So I think kusephezulu ngokwanele, sekumele ngidileke mina manje ngokumova left and right. So ngizose Alt H
ngibuke ukuthi iyiphi emuvayo, akuyona le, inansi le, ne? Ngizoselektha yona, uthole nje le control le emuva left and right, bese uselektha nale emusa up and down, uthi shift H. Okay, so lena imusa phambili, ne? So nayo kumele engayaqonda la. So mase selektha la sithi siyabona uback ilo. So for lama frames la alana ngizoselektha ngithi GY, just umhlehlisa kancane laphaya, and amanye wawo ngiwadelete ukuze ezoqonda like straight kaso, just nje ukuthola ilokhunga iphathi eqondile lapha ngithi update, nazo usese uya phezulu and then useyehla-ke uyothi kanje. Okay, angumdingi lo but uyangisiza njengamanje since ngibhekene nale nkinga yala. So ulaphaya ebe laphaya, mhlampe la kungabi curve enkulu kangaka, sengiqala phansi futhi ngiyamhlehlisa ngimuthi, ngize la ngimhlehlise kancane ngimuthi, and then sezohlala phansi. Mhlampe mefika lapha kuleya point ngingamehlisa even more kancane, do sengafani ne-reference yami, yabo, but i-spacing asisafani, usesilowa down nje laphaya, ngala ufast ngala ufast, silwela nje leyo nto leyo. And then mayisehlala phansi nakhona kumele si-refine indaba yakhona. Ngiyathanda nokubuka ngala, yabo, uyabonakala emehlela phansi le part le ezothi kanje ukuthi ayikho right, yabo ibheda kanjani indlela eya left and right ngakhona. So ngifisa iye phansi bese iyajika isizothi-ke isinyuke. By that I mean siqale sidile nespeed kuqala. So yes, uyehla, and then la ujika khona ingala kule frame le ngizofaka u-M. Okay, so ngibuke lama frames angalana-ke mhlampe ngwasemumva ngenzela ucreate i-curve esikanje ezothi, and then bese iphenduka isikanje esenyukele eyaphambili. Ngizoza kule ngithi uyihlehlisa, nanokuthi emeshaya phela ngenyawo phansi isenqa siphushe kalisemuva kancane ngithi ukuze ezogoba esikanje. So ngizoza nakule ngithi uyihlehlisa kancane, mhlawumbe okungiphoqayo nokuthi ngithi ukuhlehlisa nale even a bit more, yeah, ehlale la phansi. Kumele ispeed sehle kancane kancane, so njengamanje si-fast and then kumele si-slow it down. Ngiye la si-right okwamanje, ngize la usezofika ezansi. Yabo i-spacing isikhulu siya ngokubancane sibe sincane, and then usezofika ejike-ke la, and then emejike esikanje, ya u-right khona ephezulu but sesingathi singamphusha ephambili just kancane, sibuke nala azonyukela khona, yabo, ukuthi ngabe phela sekuba kude kakhulu. And then lana since sesasilowa down ngizomehlisa even more ukuthi amalokhu ungayezwa pha ebe tight kanje. So ngizoya kulo kuqala, lo la ngimbuyise naye futhi ngimuthi kanje kancane, useyaphakama ngizivele manje. So emephakama sengathi engaba slow and then bese ethi fast. Okay, mhlawumbe ngingamehlisa kancane-ke, just kancane laphaya ukuze ezoba slow nyana nje, then-ke ebese yaphezulu ngi-increase space between ama-keyframe mancane la maningi laphaya, ebese yaphezulu, and then bese yaqonda-ke. Uma eqonda la sengathi engasheshe efike phezulu ebese ethi slow down okugcina nci, and then sezoba slow laphaya, space esiningi, and then siya ngokwehla, and then bese sondelana kakhulu laphana sesithi kanje. Okay, let's see. And then ngalana-ke
akukho bad. Let's see ukuthi wenza njani. I think ku-right except la khonto eyenzakalayo emesuka la amalokhunga ahlehlelene kakhulu ama-keyframe yabo ya-stretch-eka. I think i-curve lade ngiyisebenzisa, so ngizombuyisela phansi ngithi kanje, and then lana ila slow it down khona, mhlampe kule ngingase ukuyinyusa kancane isikhala siqale sihlehlelane la uba fast ngakule point le. Okay, into esiyibukayo manje ilokhunga ile phathi kuphela. Okunye nokunye sikubuka ukuthi iy'nyawo ziya-stretch-eka and all that. La indlela akheva ngayo it's like uya phezulu, ugxume waya phezulu and then bese ezothi of which angiyithandi. Then lana ngizomsondeza kancane kanje. Sengi-undo lento kade ngiyenzile ke manje. Nala ngimsondeze just kancane, but make sure ukuthi i-curve yakho iqondile. Ngize la. Ya kanjeya, I think I'm fine naleya nto leya. Nokuthi ebe kanje. So uyayiphusha ethi kanje. La ngithi futhi kancane nje. Ngenzela mayiphusha phezulu iphusha ethi angithi and then bese ezohlala. So I like nendlela ahlala ngayo la. As much as engekho slow kakhulu, kodwa sengathi ngamnyusa la ethi kanje. Then eze ngespeed. Lana ngimehlise even more kanje kuze slow down like ngempela, and then it's down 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 down, and then mhlampe la ngimsondeze even more to le point le. Okay, so sekushoda i-curve yami lapha ijike kahle ithi kanje but icijile. So as much ngingakayisebenzisi futhi i-graph editor, ngingayivisitha ngibone ukuthi ikuphi engakwenza. So ifika la, lo uyisa phambili angithi uyena okumele simrefine. So ngokushintsha nje lokhu kancane ngithi angithi yabo kuqondile straight kwathi, so ngokukushintsha nje kancane ngithi kuyayifixa le nkinga kancane. Yeah, it's fine kanje ya. Angifuni vele phambili kakhulu. Kube bengimusa phambili bengizoyidonsa mhlampe ngithi kancane ngithi update, and then bese kuba kanje yana ke, just nje kube i-curve kanje ya. Ngilungise nangala ngiphusha kancane update, and then ipende kahle kanje ya. Okay, asikamdingi lo ipende, and then eseqala ke esekhuphuka ke, and then increase speed esiya phezulu. So let's see. I think it's fine okwamanje. And then into elandelayo zinyawo. Into engizoyigada ngenyawo ile phathi kakhulukazi la kumele isuke khona. Okay, siqale nje ngalo. Lo uqala ukumuva from le frame le ukuphakama lapha ngemuva nakhe laphaya. So ila qala khona. So yonke le ndawo le Control C V la uzobe emile nganyakazi, and then bese yaqala ke eyaphakama, ephakame all the way kanje ya. Singamphusha even kancane ethi ukuthi but akunenkinga simbeke laphaya, and then bese ke emese phakeme kanje ya ebese yasuka
and then kule frame le sengimbuyisele ukuthi aqondeke because inyawo esezojika zithi kanje. So mesibuka inyawo sizothatha lo onelokhunga onale part le siklikhe la u-X lo ukususa indlela yakhe, sibuye selector lo unyawo siklikhe ucalculate sicalculate, so calculate unyawo lodwa and then soyipositiona zombili-ke ngokulinganayo cause ihamba kanye kanye singafaki imigqa u-2 for inyawo zo-2 yabo. So ngizoselecta nalo shift select nalo, okay, and then bese siyabuka ukuthi isebenza kanjani. Okay, and then from this point nyana singamusa phezulu kancane ukuthi engagoqeki kanjeya kaso, and then siqale si-observe kuqala ukuthi zihamba kanjani lezi nyawo lezi yabo, like izi-straight ithatha ikhevu nazo ijike lapha phezulu and then izibuyele ezansi yabona, nazo zihamba i-motion esmooth kanjeya. Okay, so la kanje la sezilapha vele, so soyihlehlisa kancane ngathi isalele emuva like so, and then zize phezulu. So umzimba siwunyusile kancane, so nazo ngizothi ukuyinyusa zingene kanje, so zizoqhamuka zithi kaso, mhlampe la ngithi ukuyihlehlisa even more, ngibukela nalaphayana ilokhunga kwikhamera ukuthi zihamba kanjani, and then okay, mhlampe laphaya, mhlampe nala ngiyidileyise kancane kanjeya lama frame lawa leyana nale and then-ke bese zizothi la, and then mayidlula lapha sort of ziyaphambili and then bese ziyajika izohlala phansi. So kule frame le kumele ngayisa phezulu according to i-reference somewhere malaphaya, okay, kanjeya sibhekise phansi kancane and then bese ziyahamba la, kumele ngayisagoqekile kancane kaso, then senze sure-ke ukuthi ngala zihamba kahle smooth kanjeya. Okay, mhlampe lona kuze slow it down laphana singathi ukumsondeza kancane sithi kanje, just ukuthi be fast and then slower kuleya point leya. Then bese ziyaqala-ke siya increase-ke speed-ke from laphaya, mhlampe sosehlisa kancane la and then bese ziyehla-ke la zize la engathi yiqondile khona, singayiqondisi iqonde like straight, just nje mhlampe siyihlehlise even more ukuze meziyoshaya phansi kungabi ngathi zislowa down kanjeya. So lana ngizoyinyusa futhi ngizithi, then mayishaya phansi zishaya nje straight, once ziphakeme kanje ngathi zilokhunga zisemoyeni kancane, so ngizozehlisa ngiyibeke kanje ngithi I, and then-ke ngoba sengiyibeke lapha ngapress u-I okusho ukuthi seyihleli khona, kumele kube iframe yokugcina leya cause ayisamove from la, then lana amanye-ke sengizowadelete X ngiwadelete, and then bese ngizodilana la ngibone ukuthi wona ahlala nini, isithende suka lapha phezulu suke sesihleli la siphansi kahle kahle, and then ngixolise kule phathi yinde kakhulu, inyawo indlela ey'shaya ngayo khona la ziya phansi ibuye ziye phezulu kancane, so ngizoyi-fast forward-a nawe uyi-follow-we ngendlela yakho ukuthi okay la ngathi ziya phansi, mayisehleli ngathi ziyaphakama kancane uyinyusa kancane mase qala ya phezulu mhlampe zehle kancane, yabo into kanjalo. But ilawo ma-techniques nje uyabona ukuthi mengihamba slow every step mhlawumbe ungagcina ubhoreka, kanti mengikutshela ukuthi okay no, la u-apply into kanje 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 and then you go ahead and do it, yabo. So sesiyaplaya manje, sesibuka inyawo kanye nokhala ukuthi kuyahambisana yini.
So play. Okay, sesine animation smooth nje in terms of inyawo kanye nokhalo. Control save. Before silungise izandla ukuthi ihamba ngakhoni, kumele silungise lokuqala because lo u-affecta yonke into ela ngenhla yabo. So kumele silungise yena. Indlela eso-approach-a ngayo asimbuke kuqala ukuthi uhamba ngakho yini. Le phathi le kade siyibuka ejumper ingithathe isikhathi. Yazi ngilokhunga ngenza tutorial ngilokhunga ngirefina. I think more than 30 minutes yabo because ezinye izinto bengasebenzi so kwangiphoqa ukuthi ngiyi-scratch out kwi-tutorial nginitshengise la ukuthi ngigcine ngenze kanjani yabo ukuze uzothola i-animation smooth. Okay, so uzobuka nje leli side leli, uqala laphaya, izandla ziya phambili, umzimba uya emuva kancane yabo kanje, and then la bese izandla izophenduka seyibuyela emuva, umzimba uya phambili, kuhambe kanjena uya from nje this moment until izandla ziye emuva laphaya. Uthi ngibuyise i-reference yami until izandla ziye emuva lapha ebe ready ukuya phambili ukulokhunga ukuyogxuma ehlezi kanje. So le moment iyonke umzimba uya kancane phambili yabo, uswinga nje nezandla, and then-ke bese kuthi la sekumele eye phansi ila aqala ukugoba khona kakhulu. Only this moment izandla seyizoma lapha sekumele eye phansi kanje, and then bese iyagoba-ke. And then uyagoba until izandla zicishe ukudlula seziya phambili laphaya usagobile nakhona yabo. So back, izandla ziya phambili, and then isifuba siphambili, izandla ziya emuva, and then mese ekumele egobe phansi, then kuseya fast-ke nokugoba kwakhe fast. Then izandla lezi ngoba yiswinga ziya phambili, so nesifuba mhlawumbe ngihambele few frames ngasijikisa ngasithi ukuthi silandele izandla, few frames ziya phezulu, ngasi-rotate-isa futhi ukuthi silandele izandla kanjeya yabo. So kusukela la kunaleya movement leya, and then la i-stiff eya phezulu, but ngenxa yokuthi ayibonakali kahle kwikhamera yabo ayingijampiseli. So i-stiff la, and then mese kufika lana-ke phezulu nje from le point le esezothi, then siyagoqana-ke isifuba size kule position. From lana sihamba sithi, and then mese-ke eya phansi-ke then siyavuleka just kancane kancane. Emehlala lapha uhlala sibheke phambili kancane kanjeyana singahlehlile all the way back. Okay, then hlala singahlehlile all the way back, and then-ke ebese eya lento le eya phansi kaso egobetha nje, emese phakama bese siyaqala futhi siyavuleka kancane until size siqonde kule laphaya. So sinyuka nje kancane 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 almost ngendlela ecishe ilingane yabo. So ilokho nje. So manje mawuthi play on the side, so ngithola leya movement leya. Mangiyibuka ngala ngi-remove lo, yabo, as long as nje ilokhunga i-movement yakho i-smooth, I think uzobe uwinile because vele phela i-action la yenzayo ukuthi egxume phambili i-fast yabo. So awudingi ama-keyframes amaningi ukuze ulukhunge u-adjust-e leyo nto leyo. La emehlala ezohlala la phansi, indlela abuyela ngayo emuva, uma ubuka la le phathi le yesinqa, so uyahlala and then indlela aphusha ngayo ayikho correct, but because ikhamera yethu ingalana ayijampisi ngala,
ngaphambili la kwikhamera. And then ngizokwenza ividiyo yokugcina-ke sengirefine izandla zizoshesha zona. Okwamanje uma uyibuka ngazi ukuthi zi-right but mase ulitrainile iso lakho ubuka i-movement uzobona ukuthi ayihambi ngendlela yabo. And then khona nendlela entsha engifuna ukutshengisa yona yokulayitha isini yakho, hhayi lokhu usi-add ama-light ayinqwaba just like kade senza yabo. So ngifuna ukunitshengisa nayo-ke kule phathi le ezolandela, izoba mfishane kakhulu but nje I hope kuningi okucoshayo. Usungakusebenzisa-ke lokhu uku-apply kwenye animation ofuna ukuyenza, noma ngathiwa ayinhle ngaleyo ndlela but ngoba usukwazi you gonna get better kuma-skills akho. Yabo usungakuyeka ngoba nakho ungathanda ukuhamba wonke lama steps but nje azokwenza umsebenzi wakho ukuthi ube muhle if wenza i-3D animation.